KBC amu madu u sa rai nga ai, Sara kaba Rev. Lapya Paw Naw Tawng hte Sarama kaba Hpau Dut Lu Htoi yan a magam gun 50 ning hpring hte Hkristan dinghku de 46 ning hpring chyeju shakawn akyu hpyi hpawng kaba hpe, 2024 ning April 20 ya shani, Myitkyina ginwang Bethela buga hpung hta galaw la lu sai. Chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe Rev. Nhkum Naw Tawng, Bethela buga hpung up, tingnyang up galaw ai hte, jahpawt daw 10:00 tup hta hpang wa sai. Chyeju dum ga hte akyu hpyi ra ai lam hpe Sara kaba Lapya Paw Naw Tawng tsun nna, kasha rai nga ai Sara Lapya Bawk Lat kawn, kanu yan kawa a labau kadun hpe hti tang shana dan sai. KTCS Nawng Nang Chyum Dat Kasu a Chyum Jawng Up Sara kaba Rev. Dr. Zinghang Lat Nawng kawn, nta masha jinghku jingyu ni yawng a matu laksan akyu hpyi ya nna, KBC ningbaw Rev. Hpa Wung Gun Tang kawn, Jubili Garai mungga hpe htawn tsun n-gun jaw la sai. Jubili chyeju shakawn akyu hpyi hpawng de du sa ai nu wa hpung masha ni yawng hte nta masha ni a matu, Rev. Dr. Sabaw Sinwa Naw, KBC amu madu u sa kaw nna ginlawm akyu hpyi ai lam hpe woi awn la nna, Sara kaba Lapya Paw Naw Tawng nan ka shalat da ai shakawn mahkawn hti hkum 436 hpe shakawn, Sara kaba Maran Zau Naw, Du Mare buga hpung up u sa, shaman ga tsun ai hte, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng kaba hpe kabu gara galaw la lu sai. Jubili chyeju shakawn akyu hpyi hpawng galaw ai a hkam sha ai lam hpe, Sara kaba yan kaw nna ning nga tsun ai. Sara kaba a ndai 50 ning hpring ja Jubili chyeju shakawn hpawng galaw byin ai lam hpe shawng nnan tsun dan ya rit. Ndai magam gun wa shaloi gaw, pyaw ai ten nga zawn, jak jak hkak hkak re mung nga, bai magam bungli gaw, hkam manmaw kaw nna galaw hpang a gaw, buga kaw, ginwang kaw, ya nang KBC kaw, matut manoi, bai na galaw hpang ai shaloi gaw, yak hkak ai lam mung, machyi makaw hkrum ai lam mung, kanu ni si malap, i Covid kaw na mung Karai Kasang hkye shalawt ai, ndai zawn re lam ni yawng hpe mi yu jang gaw, naw Karai Kasang shabyin ai sha re, Karai Kasang a chyeju, ndang tsun hkra chyeju dum ai, dai majaw anu wa ni ndai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hpawng langai galaw ga, anu wa ni kata kaw sha n rai, ndai manaw manang ni hpawng nawku hpung ni hte ngu nna, dai hku myit nna nang nawku hpung, hpung up sara ni sa bawng ai le, sa bawng jang gaw, ya hku rai jang gaw, nang nawku jawng kaw she galaw ga, i, wora kaw gyip ai le, anhte nta gaw, dai nga nna, shanhte mung, nang hpung up wa mung, dai hku sharawng shara nna, hkap la, shabyin shatai ya ai re majaw gaw, dai ni na zawn re, ndai 50 ning hpring ai magam gun hte, dinghku de 46 ning hpring chyeju shakawn hpawng galaw byin ai rai nga dai ni. Rai sa, grai chyeju ba sai, ya dai ning na zawn re 50 ning ngu ai magam gun madaw hpe myit dat yu yang gaw, rai na ai zawn gaw nga rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe yak yak hkak hkak re aten ahkying hpe shatut shalai la lu let, ndai ram re shaning 50 ning du hkra, galaw gun hpai lu ai, ngu ai gaw myit dat yang, Karai Kasang lajang ai lam sha re ngu hpe hkam la lu ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe n shakawn yang, myit n pyaw, myit n dik ai, 50 ning ngu ai ladaw hpe myit yu nna, chyeju shakawn ra nga ga ai, ngu nna anu wa ni myit hkrum bawng ban la let, anhte hkrai sha gaw ndang di lu ai rai timung, hpung masha ji nban yawng hpe chyeju shakawn mayu ai myit, yawng hte jawm shakawn mayu ai myit pru wa ai majaw, ndai zawn re magam bungli hpe byin tai hkra, shanhte mung lam woi ya, lam matsun ya, madun ya re majaw, byin tai wa nga ai, ngu hpe sakse hkam ai hku re. Chyeju kaba sai, sara kaba a garai magam gun ai 50 ning hpring ai hte, sara kaba hte sara num kaba a dinghku de 46 ning hpring ai, ya na zawn atsawm sha angwi apyaw galaw la lu ai a hkam sha lam hpe ma matut tsun dan ya rit. Hkam sha lam gaw ndang tsun hkra rai nga ai. Bai nhtang myit dat yu rai jang gaw, an lahkawng labau hta mung loi mi ka bang da ai hte maren, si htan malap hkrat hkrat re, lahkawng masum lang lang hkrum ai le, kalang lang bai myit yu jang gaw, an na dinghku manang ni zawn ai na, aten galu hkra rau wa i lu nga na i, ngu ai baw ni mung grai myit ru myit tsang ai, rai timung, Yawng mayawng gaw Karai Kasang na myit sha re i, nang gaw Karai Kasang a yaw shada lam sha re, nang gaw Karai Kasang ahkang jaw jang gaw, ndan re ai, magam mung gun lu na rau, dinghku de asak hkrun lam mung matut na hkawm lu na i, ngu ai, dai myit masin dai hku hkam sha ai. Mahkra gaw, anhte gaw, anhte ra gaw Karai Kasang gaw hpyi ai, rai timung, Karai Kasang nang shabyin ya na re hpe kam ai, ngu na dai hku, dingyang Karai Kasang gaw ap da le, Karai Kasang ap da na dai ni na zawn le, ndai magam bungli shabyin ya ai Karai Kasang she re. Na anu wa ni mung, nan gaw anu wa ni grai myit ru, kaning di na i? Nang hpung na ni sa bawng jang she, hpa myit ru rai, nang hpung na ni mahkra mahkra galaw ya na, lajang ya na re ai, sara nanhte a matu hpa n tsang ra yaw nga. Dai hku bai hkap hkalum la rai jang, o, dai nawku hpung hpe mung grai chyeju dum ai i. Shanhte mani mana hkan na mung hka, shanhte lawk hku nna nan hte shat lit ni bai gun bang ya rai jang gaw, anhte gaw dai hpik tsa shaga laika hkan pyi gaw, anhte gaw htunghking galaw na, n galaw na, hpa mung n tsun ai le. Dai magun shat lit ni hpe shana de hkying gade kaw hkap la na ga nga mung, hpa mung n ka bang ai shaga laika hkan. Anhte gaw yu yu sha i, yu yu sha rai nna, ndai Karai Kasang hpe chyeju dum hkungga nawng jau magam bungli, dai ni na matu mana de, nta kaw anu wa ni, kaw na hku masha ni, kyu hpyi la ga, hpawt ni na magam bungli atsawm sha byin tai wang dang lu na matu, du sa shawa ni mung kabu gara shang lawm lu ga matu mara, ngu nna, mana de na gaw, anhte nta masha ni kyu hpyi la ai san san sha re ai. Dai rau hpa mana de n myit mada wa, hpunau ni, jinghku jingyu ni, da hka dai uhpung uhpawng, uhchyum chyawng ni du hkra wa bai, shat lit law hpa law nga bai, manam ga bai yan sa wa rai jang, anhte mung lami lami gaw mau kajawng mat ai. Dai ram n htang da majaw le i, rai timung Karai Kasang shabyin ai ram re ngu nna, dai gaw hkam la ai, mana de na mani sa ai mung e, yawng, kabu gara alum ala rai na sa du, ndai mahkyen a matu anhte ning rai galaw nga ga ai ngu hta mung, shanhte sa du n-gun jaw ai majaw, yawng hpe mung grai chyeju dum ai le. Rai sa, anhte gaw, myi moi kaw na pyi gaw, nta gaw galaw ga ngu she ma ni wa, asak kaba sai ni, nu yan wa nanhte a prit dat ni gaw, asak kaba sai ni hkrai re ai dai jaw, ndai sa dung shang lawm ai aten hta, dung ai lam n manu na re, nawku jawng kaw rai yang gaw, apyaw anggan sa dung shang lawm lu na re majaw gaw, nawku jawng de she galaw ga nga hpe anhte hkap la kau ai, shing rai nna dai hku byin wa hku rai nga ai. Mana de na aten hpe mung myit dat yu yang gaw, masha wa dai ram du sa na n shadu ai, shat lit dai ram du na ma n shadu ai. Rai timung e, Karai Kasang lajang ai wa anhte myit da hta grau nna, kaba ai hku shi lajang ya nga ai, ngu hpe, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, chyeju shakawn ai, anhte a chyeju hkungga gaw Karai Kasang kaw e hkrang shang wa ai hkungga byin u ga, ngu nna chyeju dum ai hte, dai hku na hkam la lu ai hku re. Na de gaw, dai nta masha ni kyu hpyi la na re majaw, anhte nta htingbu grup yin, htinggaw manga kru dang hte shaga la rai na, nta masha ni kyu hpyi la ga, ngu ai sha rai nga. Dai rai wa, gara gara hku na na, dai rai du wa re n chye sa, anhte pyi mau kajawng mat hkra re timung, ya shi tsun ai hku le, ndai Karai Kasang lajang ai lam rai nga ai, ngu i, anu wa ni myit hkawn ai le. N hkawn ai, myit pu ai le. Myit da ma re, myit hkawn ai ma re. Nna ni na zawn alung lahkam masha tsa lam hku du wa ngu gaw, anhte n dang byin ai. Zawn re hkam sha, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai i. Lang lang gaw anhte a myit masin hta e hkam sha lam ni, maru mayat ni hkam sha yang, o, gara hku tawt lai lu na i ngu myit pu ai lam ni hkam sha lu ai. Rai timung, kaja wa byin wa jang gaw, Karai Kasang gaw galoi mung yu nga ai wa re ngu hpe hkam la lu hku re ai. Mai sa chyeju kaba sai. Hpang jahtum hku na gaw, dai ni du sa ai masha ni ma grai law ai, matut dina ma ndai gaw n lu du ai ni hte i, matut na ndai online kaw na yu na n-gun jaw taw nga ai, KBC hpung masha yawng a matu ma ga naw tsun htet ya rit. Dai ni du sa ai, anhte jinghku jingyu sha n ga lai i, hpung masha ni yawng hpe grai chyeju dum ai, hpa majaw nga jang, anhte gaw dum ai hte saw shaga dat ai ga rai nga ai, ning rai chyeju shakawn hpawng galaw mayu ga ai hta, sa du shang lawm ya mi, ngu nna saw shaga dat ai sha re ai, rai timung, dai ni du, dai ni bai yu jang gaw hka, nawku jawng hpring hkra re ai gaw, ngu mayu gaw, anhte saw ai hta jan hkra rai nga ai, ning rai du sa wa gaw, o, hpung masha ni, anhte anu wa ni hpe mung naw dum nga hka, ngu ai, Dai zawn e myit hkam sha ai hte e, hpung masha ni hpe mung e, dai magam gun ni ntsa shanhte tawn da ai myit sat le i, dai zawn e hpe grai hkungga ya ai, Karai Kasang hpe grau na myit hkrum mang naw hte nawku daw jau ai asak hkrung lam, anhte nawku hpung shagu, hpung woi ni hte hpung masha ni grai magyep kap ai hpe mu ai, i, shing re majaw gaw, hpung masha ni hpe mung grai chyeju dum ai, dai ni du sa hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ndai aten masa gaw yawng yak ai re chye ai, i, anhte nta buga rai nga, Manmaw ga de na ni mung, mi gaw dai ni mung du lawm hkra ngu ai, dai dajan rung pat ten e shading ai rai nga, rai timung, gaja wa byin wa jang gaw, Manmaw ga na ni yawng hpyen yen ma sai. E, anhte nta masha, jinghku jingpyem nye kana ni pyi kadai n lu du mat ai, ning re ai hku gaw byin mat ai, rai timung, nang kaw nga ai grup yin na ni, wa ndai hte kabu gara rai nna sa du shang lawm ya, n-gun jaw ya hpe mung grai chyeju dum ai. Anhte ginwang hpung masha ni mahkra da, jinghku jingyu ni da, dai ni nang kaw n du lu ai ni da, ya ndai shiga hpe na nna, ndai online ndai hpe, video ndai hpe yu nga ni yawng a ntsa mung Karai Kasang matut nna bau sin ya mi ga, anhte gaw hkumhkrang kaga ga rai tim, dai myit masin wenyi hta gaw ga shada myit dun nga ai lam hpe dai ni na kumla hku mu mada sai i, dai majaw, mung kata mung shinggan shara shagu de nga ai ni yawng mung Karai Kasang hpe matut manoi anu wa ni hte rau chyeju shakawn ai asak hkrung lam matut na hkawm sa ga, ngu na i, dai hku tsun mayu re. Yawng hpe e myit dum ai, mung shinggan, mung kata rai timung e, ya na mung masa yak mahkak ai a majaw, shada da wa n lu hkrum hkat ai rai timung, myit masin kaw nna gaw galoi mung myit dum nga ma ai, ngu hpe ma, myit dum lu ai majaw, myit hta alum ashing nga hpe hkam sha lu ai. Chyeju kaba sai ya naw, saw anhte KBC mung na kyi hkai kaw na san htai galaw ai hpe, atsawm sha, san htai sara num kaba hte, sara kaba hte san htai galaw la lu majaw, grai chyeju kaba sai. Mai sa, chyeju kaba sai law.